tüm sıkıcı adımları atlatıp bol Subway Surf oynamalı bir metro yolculuğunun sonunda kız grubumuz tamamlanıyor ve asıl eğlence başlıyor. Yol boyunca White Girl şarkıları dinleyerek dans ediyoruz. Bağıra bağıra şarkı söylediğimiz bir saatin sonunda ise Sığacık'a ulaşıyoruz. Bugün hava biraz serin olabilir diye endişelenmiştik ama dışarısı o kadar güneşli ve o kadar güzel duruyor ki. Marina'nın eşsiz manzarasından bahsetmiyorum bile. İzmir'de yaşıyor olmama rağmen manzaranın bu kadar iyi olması bana da sürpriz oldu. Tekneler, deniz, yel değirmenleri tek kelimeyle mükemmel. Sığacık'ın istisnasız her sokağında birbirinden güzel çiçekler göreceğimizden habersiz. Yoldayken hoşuma giden bu çiçekleri de kayda alıyorum. Tada! Yolculuğumuzun ilk durağı olan Akkum plajı tüm samimiyetiyle bize gülümsüyor. Geldiğimizde tam istediğimiz gibi çok sakindi. Bu plajda birçok iğde ağacı bulunuyor. Hem çok güzel görünüyorlar hem de amme hizmeti olarak gölgelik veriyorlar. Böylelikle biz de altlarına masamızı kuruyoruz. Denize girmek demek sahilde atıştırmalık demektir bence. O yorgunlukla yenilen yemeğin tadını hiçbir şey tutamaz asla. Biz de Türk olmanın gereğini yerine getirip gün tabağından bozma sigara böreği, mercimek köftesi, mücver vesaire getirdik. Hatta 2 termos filtre kahvemiz bile vardı. İyiyiz yani, bilin istedim. Şaka bir yana çok erken saatte çıktığımız için İrem dışında hiçbirimiz kahvaltı yapamamışız. O nedenle önce aç karnımızı doyuruyoruz. Sohbet esnasında bir anda mercimek köftesini eldivenle sıktığımı kanıtlamak için fotoğraf çektiğimden bahsediyorum ve obsesif tarafımın pörtlemesiyle muhterem hepimizi sapık ilan etmeye karar veriyor. Hepiniz sapıksınız. Ben mi sapıksın? Hepiniz sapıksınız. Kaliteli bir kahvaltıdan sonra ise denize girmek için hazırlanıyoruz. Dağılmış bence. Okay. Bugünkü gezi planımız başka planlara da gebe. Bunlardan ilki ise muhteremin doğum gününü kutlamak. Hava çok sıcak olduğu için pastanın bozulabileceğini düşündüğümüzden kakaolu kek kulesi bugünkü birthday kek yükünü omuzlarına sırtlıyor. Tıpkı taşıdığı uzun mumlar gibi. Fatih ve muhterem duşta işlerini hallederlerken İrem'le ben ortamı ayarladık ve kekimizle pusuda bekledik. Hava çok sıcak olsa da rüzgarlı olduğu için mumlar uçmaya çok meyilliydi. Bu sırada muhteremle Fatih de işlerini halledip döndüler. İyi ki doğdun muhterem. Anı kalması için birçok eğlenceli pozla fotoğraf çekildikten sonra kızlar muhtereme hediyesini veriyorlar. Birçok çeşitte filtre kahve ve moka pot. Bence harika bir hediye. Bir tıpçının en sadık dostu kahvesidir derken şaka yapmıyordum. Muhtemelen bir yıl boyunca kahve için endişelenmesine hiç gerek kalmayacak. Özetle mükemmel bir hediye seçimi olduğunu düşünüyorum. Bu hediye size gelseydi ilk kiminle kahve içerdiniz? Deniz çok gördüğü için tekrar pasta börek molası veriyoruz ki gücümüzü toplayıp 101 oynayabilelim. Fatih beni çok fena taşladı ve kendisi profesyonel bir taş hırsızı. Biz oynarken bile bu küçücük masada bir tane çaldığını iddia ediyor. Nasıl olabilir abi ya? Aklım almıyor. İremcimle harika bir ekiptik. Ben gayet güzel oynadığımı düşünüyorum ama eşim o kadar iyiydi ki kaç defa taş bitirdiğini hatırlamıyorum bile. Muhterem bugün ilk defa 101 oynama şerefine nail oldu. Benim nazarımda 101 oynamayı öğretmek de bir doğum günü hediyesidir bu arada. Benim değil bu arada. Arkamızdaki Final Boss karınca avına çıkmış hayvani büyüklükteki örümceği saymazsak çok keyifli bir oyundu bence. Tüm elleri biz kazandık. Sen açamadın. Sen açamadın. Öğle saatlerinde sahil iyice kalabalıklaştı. Hatta öyle ki hastanemizin asistanlarına bile denk geldik ve cidden çok garipti, çok şaşırdık. Bir abi ise sırtına P baş harfi dövmesi yaptırıyordu. Saygılar Pırıl Parla Perihan Pınar abla. Biz de tekrar denize dönmek için hazırlandık. Ben kameramda açıya bile çıkmayan iki kızdan burada video çekmezseniz mutlu oluruz mutlu yerken benim karettalar denize doğru iyice ilerlemeye çalışıyorlardı. Çalışıyorlardı diyorum çünkü atladığım ufak bir detay denizin eşek kadar soğuk olması. Deniz o kadar soğuk ve şu an o kadar rüzgarlı ki normalde ben buraya tripod bırakacaktım. Telefonum uçar. O kadar rüzgarlı şu an. Kenarda chill takılacağım. Alışana kadar biraz zorlanıyorsunuz. Adım attıkça titriyorsunuz. İremcim çok tatlı ilerlemeye çalışıyordu. Onları izlerken bana yaklaşan bir şey dikkatimi çekti. Bir süre hiç dokunmadan izledim ve etrafta çocuk var mı diye baktım. Yoktu. En sonunda dayanamayıp aldım. Seni bugünün sarı şans balığı ilan ediyorum dostum. Onunla ne yapacağımı bilemedim. Belki sahibi ararsa bulsun diye sahil kenarına bırakmaya karar verdim ve ben de arkadaşlarıma katıldım. Döndüğümüzde ise kurumak ve ısınmak için güneşlendik. Güneş gerçekten çok iyi hissettirdi. Henüz daha günün ortasında olduğumuz için gezi planımızın devamını ve havadan sudan konuştuk. Özetle her şeyden konuştuk. Bugün sarı giyindiğim için sahildeyken kıyafetime uyumlu oje sürebileceğimi düşünerek yanımda oje getirmiştim. Güneşi tenimde hissederek oje sürmekten gerçekten çok keyif aldım. Çok seviyorum o hafif ısınmayı. Aklımdaki düşünce ise bugünün ne kadar güzel ve olağanüstü hissettirdiğiydi. Şehirden sadece bir saatlik mesafede uzaklıkta olmamız
olmamıza rağmen kız kıza tatile çıkmışız gibi hissettirdi ve kendimi çok rahatlamış hissettim. Ojelerim benimle aynı düşünmüyor olacak ki kurumayı reddettiler. Gün sonuna kadar bozulmaya devam ettiler ve kötü bir hale dönüştüler ama açıkçası umursamayacak kadar mutluydum. Gezimizin bir sonraki durağı Sığacık Çarşısı. Benim Sığacık'a ilk gelişim olduğu için merak etmekten kendimi alamadım. Kızlar harika bir yer olduğundan ve daha önce bir sürü güzel fotoğraflar çekildiklerinden bahsettiğinde ise daha da heyecanlandım. Çok geçmeden merkeze geldik ve arabayı otoparka bırakıp yürümeye başladık. Sadece henüz girişimizde dikkatimi ilk çeken şey bu dönme dolaptı. Neden bilmiyorum ama ben buraya çok yakıştırdım ve çok hoşuma gitti. Biraz yürüdükten sonra taştan bir geçitten geçtik ve çarşıya girmiş olduk. Kendi kendime dedim ki tamam, burası tam bir tatil çarşısı. Girişte ilk olarak soğuk içecek tezgahları, dondurmacılar ve tabii ki hediyelik eşyacılar bulunuyordu. İlk dükkanlardan bir diğeri ise şaşırtıcı ama bir oyuncakçıydı. Buradaki sayılarla boyama setleri gözüme çarpanlardan ilkiydi. Ve bilirsiniz, legolar, puzzle'lar, boyama gibi şeylerden çok hoşlanırım. Videonun başında da dediğim gibi meğer çarşının her yeri çeşit çeşit bir sürü çiçekle kaplıymış. Çok güzeldi. Afrika stil kafeler her yıl çok modayken ilk defa bu kadar fazla dekorasyonu olan birisine denk gelmek de ilgi çekiciydi. Ahşap mankenler ve rengarenk maskeler şimdiye kadar gördüğüm kafedekilerden en güzelleriydi. Rotamızın devamındaysa tabii ki daha çok hediyelik eşyacılar bulunuyordu. İçlerinden en kendine özgün olanı ise bu mum tezgahıydı bence. Çoğunlukla lavanta kokan bu mumların tasarımları ve dokuları gayet güzeldi. İncelemek ve fotoğraf çekilmek için vakit bile ayırdık. Çarşının kalan sokaklarında ve sahil kıyısında ise birçok mezece ve balık restoranı bulunuyordu. Arabadayken uzaktan gördüğümüz bu manzarayı yakından görmekse bambaşkaydı. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama ben büyülenmiş ve sakinleşmiş gibi hissettim. Gariptir ki içimde evime karşı bir özlem de hissettirdi açıkçası bana. Bir nostaljik, değişik bir havası vardı yani. Ne geçmiş tükendi ne yarınlar, hayat yeniler bizlere. Geçse de yolumuz bozkırlardan denizlere çıkar sokaklar. Sonunda nefes alabilmek gibi hissettirmiyor mu bu şiir ya? Denize ulaşmak yani. Bir başka sokakta ise anne kedi ve yavruları oyun oynuyorlardı. Anne kedi bize tam odak kitlenmiş dikizliyordu demem daha doğru olur sanırım. İzlememiz onu birazcık tedirgin etti sanki. Bu videoyu ise muhterem hepimizden habersiz çekmiş meğer. Yürürken Fatih'in yaptığı o ayak hareketi içimizdeki duyguların özeti olmuş desem yeridir. Maşallah maşallah. Doğum günü kızı ise bize gülümsüyor tabii. Bir yandan akşam yemeği mekanı ararken bir başka sokakta ise ilginç bir kaleye denk geldik. Ben şahsen hiçbir yerine kale ismi vesaire görememiştim ve girişindeki tsunami planı şeması biraz kafa karıştırıcıydı. Ama tabii ki araştırdım ve burasının adı tahmin edebileceğiniz gibi Selçuk Kalesi'ymiş. Selçuklular döneminden kalma olduğu tahmin ediliyormuş. Girdiğimizde içerisi bomboştu ama Ezel'in kör anası bile havayı koklayarak burasının aşırı eski ve tarihi bir yer olduğunu size söyleyebilirdi. Kalenin hemen birkaç yüz metre ilerisinde ise gözümüze bir balıkçıyı kestiriyoruz ve akşam yemeği için oraya oturuyoruz. Açıkçası ben o kadar kek ve mercimek köftesi yemiştim ki bu sıcakta canım sadece kola istedi. Kızlarsa balık ekmek ve kalamar kızartması sipariş ettiler. Yemek esnasında yan masadan duyduğumuz çubukta waffle özellikle beni çok cezbetti ve kızları da peşimden sürükleyerek waffle'cıya getirdim. İstediğiniz süslemeleri ve sosları mixleyip kendi waffle'ınızı oluşturabiliyorsunuz. Fiyatı ise 90 liraydı. Bu güzellik için ufak bir bedel. Ve tabii ki benimki en yanar dönerli olan pembeli waffle'dı. Çok güzel bir gündü. Şu anda geri dönüyoruz. Bayağı yorulduk. Desem de inanmayın. Son dakika çok eğlenceli başka bir durağa uğruyoruz. Bu arada ay burası çok güzeldi ya. Marina'ya bakan bu köprü manzarayı o kadar güzel görüyordu ki herkes fotoğraf çekiliyordu tabii ki. Bu köprüdeyken karşıdaki mekanda arkalı önlü sallanan iki kişi de içimi ısıttı. Çok eğlenceli ve çocuksu geldi açıkçası. Bayağı kıskandım. Dararara, yeni durağımız. Dönüş yolunda Luna Park çalışmaya başlamıştı ve muhterem hepimizi çarpışan arabaya binmeye ikna etti. Bize de doğum günü kızını mutlu etmek düşer. Ne yalan söyleyeyim, bu kadar eğlenmeyi beklemiyordum. Çok keyifliydi. Az önce gerçekten kafa travması geçirdiğime inanıyorum ama çok eğlenceliydi. Teşekkür ederiz. Son dakika vele çocuğun biri bana arkadan çok sert vurduğu için kafam bayağı acıdı ama olsun. Gezimizin ve videomuzun sonuna geldik. Böyle arkadaşlara ve tabii ki sizin gibi tatlış izleyicilere sahip olduğum için çok şanslıyım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Mutluluğumda payınız paha biçilemez seviyede. Sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız ve kanalıma abone olmanız beni çok memnun eder. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.